Bilangin sono ini, empok-empok sini cantik-cantik. Tuh pakai kerudung. Kerudung. Iya. Bilang aja demen kali. Orang bilangin demen, maksudnya kasih tahu buat ibu-ibu empok sini cantik. Cantik. Iya. Kalau cowok-cowok, ganteng-ganteng. Kalau adik-adik, mungil-mungil. Enggak, yang tampil kuliner, yang tampil. Assalamualaikum, Ucup Nirin Channel. Alhamdulillah ini rezeki kita bertiga. Sekarang kita ada roadshow menuju Kampung Kamurang, tepatnya di Cikedokan, Cikarang. Hari ini acaranya acara sunatan. Kita diundang sama Bang Haji Supardi. Pokoknya wah, semringah banget. Kita disiapin ini yang namanya bolu kukus. Bolu kukus ini. Bolu kukus ini kan. Ini apa? Astagfirullahaladzim, sorry. Ini bukan bolu kukus. Ini kelereng. Ini namanya kelengkeng ya. Di sini alhamdulillah berkah banget. Walaupun suasana lagi suasana panas begini, musim panas, biasanya kan memang yang enak tuh yang manis-manis gitu. Betul. Ini Erik ya? Iya. Erik namanya kan? Lupa Incang ya? Waduh, masih burik aja Rik. Ya, bukan burik lagi. Apa? Lah. Kepanasan. 1:30 aja kan. Oh, 1:30 aja? 300 ya. Oh iya udah. Oke, jadi teman dan sahabat, sobat sabit, Ucup Nirin Channel, nasib orang kagak yang tahu. Walaupun alhamdulillah dalam suasana pandemi begini, ya Allah masih berikan rezeki buat kita. Mudah-mudahan bisa bermanfaat buat kita. Iya nggak Son? Iya nggak Son? Ada pesan nggak Son buat teman-teman Son? Pesan-pesan teman-teman. Pesan dari teman-teman ada nggak? Nggak ada. Hah? Nggak ada ya? Udah, tapi nanti nggak ada yang mesen, nggak apa-apa. Nggak mesen emang lu Son? Hah? Nggak mesen Son ya? Dia kan nggak kemana-mana. Oh, tapi kirain dia nggak tadi mesen. di warteg belum mesen. Nggak pakai jengkol katanya. Nasi sama garam aja katanya. Iya, Son? Kagak. Oke, pokoknya asik dah. Sobat, sobat. Anak, anak. Ini ada. Aisyah, Aisyah, Aisyah. Sini, sini, sobat. Sini, sini. Cing, ayo sih. Tuh, tuh, minum. Ini ada, Bu, kalau ada kopi lagi ada 3 biji lagi nggak? Buat rekan-rekan kita dari Trans 7. Kue, kue, kue. Sih, namanya nih, sih. Jalan di rumah. Jalan. Lu bikin, hah? Habis makan sama sate kenyang banget. Sebelumnya Polinda ucapin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang kompak ah. Yang nyautin bocah mulu. Ini emak pada kemana emak? Bapak pada kemana pak? Mau banyak banget sampai jutaan orang, masa nyautin dikit? Sekali lagi boleh? Ntar raja-raja monyong pada keluar. Saya kemarin nggak sendiri, ada Bang Ocit, terusnya ada anak curut. Buat siapa hajat, buat Bapak Supardi, Pak Alvin, staf Desa Cidokom, dan Ibu Amsa. Ah? Ini apa sih bengkok-bengkok? Tuh kata lu tadi Cidokom. Maaf. Tukang gendang rajin datang ngibing. Terusnya buat ini pengantin sunat ya? Buat pengantin sunat supaya menjadi anak yang soleha. Soleha apa soleh? Apa soleh? Tuh, tuh kan. Ada Raja Monyong udah datang. si Linda. Woi, woi, woi. Eh, ini gua. Ini Lu kalau yang licin-licin aja lu paling demen. Lah ini gua Linda di sini. Tadi gua begitu licin-licin habis dua piring. Oh, cewek. Lindung. Lu ngapain? Aku juga masalah. Ya, baru hari ini kita kapan? Hari ini kan mau berangkat lagi ke kampung Pasar Bancong. Kenapa? Kenapa, Mpok? Lagi nyari anaknya Sila. Ada Sila dipanggil sama Silo. Ya lu gua lagi nyanyi enak-enakan keluar. Alhamdulillah. Tapi orang sini kalau saya lihat ini kan namanya kampung kamu orang ya. Ah? Apaan? Iya kan? Kamu orang, kamu jin. Lu setan. Maksudnya bagaimana sih Bang Acit? Ini nama kampungnya namanya. Iya. Alhamdulillah hari ini saya diundang sama rekan saya, saudara saya, Betul. Bang Haji Supardi, Nah, sama Pok Amsoh, siapa? Pok Amsa. Iya. Iya. Alhamdulillah hari ini ngomong-ngomong, apa kabar semuanya nih? Apa kabar semuanya? Pertama-tama saya mau ucapin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan yang menjawab salam saya ya dipanjangkan umurnya, dilunaskan hutang-hutangnya. Wah, amin yang teriak banget hutangnya banyak. Jangan cengah-cengir aja dari tadi udah dapat setoran belum? Tuh, udah berapa juta nih tadi? Alhamdulillah hari ini saya diundang di sini dalam acara nyunatin Bapak Supardi. Dulu, Cit. Cit. Hah? Lah habis. Siapa sih? Pak Supardi nyunatin anaknya. Ya, kalau gitu saya mengucapin Bapak Supardi nyunatin Bu Amsah. Ah, gimana sih? Ini Lu jangan cengah-cengir, gue banting duduk lu. Dia mah nggak bisa ngomongnya sih. Mukanya kalau apa-apa dibaca dulu, Bang. Haji Supardi punya anak. Namanya Muhammad Saputra Ardiansyah. Nah, panggilannya Saputra ya? Saputra. Putra. Itu Terus? bocah disunatin sama emaknya. Lah, Gitu kan? lah emang emaknya bengkong. Maksudnya bagaimana sih? Ya pokoknya intinya buat Saputra, Iya. Bang Ocit doain menjadi anak yang soleh, Amin. menjadi anak yang baik, Amin. menjadi anak yang membanggakan buat kedua orang tuanya, Amin. yang berguna buat masyarakat dan orang banyak. Amin. Ya maaf. Alhamdulillahirabbil alamin. Linda, Ya, hari ini tadi lu ngapain Linda? tadi Linda nyanyi. Sini, gue masih sebutin rekan-rekan gue dulu, sini. Bang Boni, abis Bang Boni buang pisang. Bang, Jamblang penye, lagi Boni namanya. ada Bang Jumbong. Terus saya sama Bang Kai. Bang Kai. Iya, terus saya sama Bang Arab. Abang Kai. Ah. Berarti ini Bang Polindai, Ini Bang Ocai, oh no, ini Biduai. kenapa priek begitu sih, Bang? Gimana ya orang sini? Alhamdulillah orang sini ada pepatah mengatakan paling enak buah semangka ditaruh dalam nampan. Cakep. Paling banyak anak jejaka cuma Bang Ocit yang paling tampan. Suaranya bareng-barengnya. Oh. Coba dengerin empom-empom sini, orang sini cakep-cakep ya. Cakep-cakep, bibirnya merah-merah, udah kayak trauma. Saya mau tanya ini, jujur semuanya ya, kira-kira nih Bang Ocit ganteng apa jelek? Lagian lu ngapa nanya sih, Oke. Bang? Apaan itu? Oh. Udah ngapa-ngapa gue mah dibagi duit, kalau nggak ada ya usahain dia. Bacain apa baca. Ini namanya Bang Gabriel, Bang Gabriel, Abang Jun, Bang Jun, Bang Sule nyusul sama lu. Bang Sule, Bang Anjing. Ada Bang Sule terus? Bang Janfar. Janfar. Iya, Janfar. Wah, mudah-mudahan hari ini Iya. dia datang kemari. Ah. Pokoknya tenang aja loh. Biduan siap-siap aja biduan ya. Pokoknya pulang, pokoknya beres. Gue seret di lo. Lu mantun bagaimana mantunnya? Nah tadi banyak buah semangka paling monyong. Sembarangan aja lu. Paling enak kue pancong ada cicak di ketali. Cakep. Bibir ocit boleh monyong tapi biar begini pacaran Nikita Willy. Itu Nikita Willy artis. Tukang pelembungan. Nih, dengerin adik-adikku sayang nih. Ini buat adik-adik kita memberi contoh. Masalahnya kita kalau ngomong begini, jangan ada media sosial. Betul. Ngomong jangan parah-parah, kesian anak-anak. Benar. Dia nih generasi-generasi penerus bangsa yang gini-gini, Mpok. Betul. Ini kita nggak tahu bakal jadi presiden, camat, bapak lurah, Benar. ya bu camat, bu comot. Lu itu mah. Nih kita nggak tahu nih. Dengerin adik-adikku sayang, anak-anakku, ini kayak cucu gua. Nih, kalau mau sukses seperti Bapak Lurah, Bapak Camat, ini kuncinya ada 5 kata Bapak Haji Supardi. Ada berapa? 5. Ada 5. Di sinetron OCS Maija Pengen ke Mekah namanya Bang Ocit. Di sinetron Sintong 2004 namanya Samin. Oh, Samin. Samin 5 huruf ada artinya. Samin. Samin. Iya, dengerin adik-adik, dengerin ya. Dengerin ya. Kalau ada yang mau sukses, mau jadi gubernur nih, dengerin ya adik-adik ya. Samin. Coba, S. sholat 5 waktu, jangan ditinggalin Neng ya. A. Al-Quran jangan dilupain, baca dan baca. M. Muliain kedua orang tuamu, ibu dan bapak. I. Infakkan sebagian hartamu, niatkan dirimu agar menjadi orang yang sukses. Cakep tuh Bang. Alhamdulillah, 2 minggu di musola. Oh, belajar Quran. Kekunci gua. Dibayar, dibayar 15.000, 15.000. Dikit amat. Cengko, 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 cengko. Asik. Nyawer, nyawer, nyawer. Nyawer, nyawer, apa? Terima kasih, terima kasih, terima kasih. Ternyata tak kuasa ku Bang, Bang. Ini mah bocah tawuran kan nih? Ada apa? Lalu ngapain lu? Emang nggak boleh joget? Dulu ini anak mana sih dia? Anak mana? Tahu. Anak-anak jonggol. Anak gang Uhi. Anak jonggol. Iya. Bang Ojek, anak curut datang. Apa? Anak curut? Bukan anak curut. Anak apa? Anak moa. So, ini Siapa sih? Ini Apa? Ini sompret. Kampret. Siapa ya? Curut. Aduh, ini artis gemilang ini. Mana? Ini, sorry, bentar. Apa? Lu sebenarnya ngeliatin gua nggak sih? Siapa? Emangnya begitu nggak boleh. Beda banget pandangannya kalau kita kan cikedokan semua kan. Kalau dia Cikedokan, ciketing si guru batu. Bang Acit nggak boleh begitu. Kagak yang begini, saya pernah kejadian kok. Apa? Lagi naik mobil jurusan Kampung Bancong. Ah, Ceritanya ada copet, rencananya menyopet dia nih. terus Itu copet takut kok. emang apa? Bener tuh orang ngeliatin gua. Itu copet udah mundur dah. Ya kagak tahu. Dulu mah nih bocah kecil banget, masalah hitam lah sekarang udah. Dulu Malinda segini. Lah kan dikasih sama Haji Mali dikasih makan anak curut jadi segini. Lah kapan dikasih makan maji bolot anak tokek segini? Ah, dikasih lagi sama Haji Niri makanan kue cucur jadi segini. Lah kapan dikasih lagi tuh kue sama Haji Nori segini? Lu apa lagi? Begitu muntaber ya segini. Turun lagi gitu. Ini bocah udah berjaka ya, Udah Cik. gede sekarang usiamu berapa nak? 17. Berapa? 17. Lah udah berjaka. 17 udah gede sekarang mah, dulu mah kecil banget bapak. Asal ngeliat orang lain panggil bapak. Nggak boleh ngeliat ada orang laki jalan nih, udah bapak. Bapak. Iya nih tukang organ nih. Nggak boleh ngeliat, ini tukang organ laki nih. Udah dipanggil bapak. Dipeluk-peluk, peluk, bapak. Bang Ojek, dia ngerti kok kagak ini. Udah tahu sekarang udah gede. Sekarang mau udah belain dia malah ada. Sekarang udah pakai kacamata. Kecamatan ke kelurahan. Hah? Gantengan. Siapa? Aku gantengan. Bang, Asik bang. ya ampun ganteng katanya. Orang sini bilang emang Sony tadi ganteng. Bener apa? Itu Sony Wakau ya? Ah. Betul. Kok ganteng amat sih Sony? Oh, yang ngomong anak muda. Iya. Bener. Iya. Bener ini Sony. Umurnya kira-kira 70 gitu. Iya, amat. Sony, Apa ya? Ini kan orang sini. Apa sih mau geli banget sih, Pok? Saya juga geli lihat dia. Saya mau bukan geli, Pok. Jember nanti pada tahu. Lu ngapain sih kemarin lu? Lu diundang ngaji party kagak lu? Dinda sama Bang Oci lagi nyanyi dangdut, lu ngapain keluar? Nih, gua mau diundang sama dia, sama Pok Amsah, sama si Iya. Supardi kemari suruh menghibur anaknya si Saputra. Nah. Lu ngapain kemari? Enggak, saya dari saya itu ngasar. Hah? Ngasar. Daripada nasar, mendingan Ramji. Kan saya ngasar nih. jalan. Nah, nyasar, nasar. Lu kepet lu. Kampret duri. Kalau ngomong sama bocah begini pelan-pelan aja dimakan siang-siang emosi. Bukan emosi, gua Kalau tidak. ngomong pelan-pelan bocah begini mah. Ya toh? Iya. Nama lu siapa? Gua tahu. Iya nama lu. Ya. Hah? Nono apa? Bukan. Tahu nggak? Bukan. Nama dan tanya katanya. Nih sama dia nih. Coba. Dia beda suaranya loh. Coba. Lu siapa? Ya, apa itu? Ya, iya begitu. Kan gue udah ajarin ini. Nih. Coba. Lagi syuting Mak Ija pengen ke Mekah. Iya. Biar udah gede nggak apa-apa, penampilan harus eksis. Betul. Wah. Itu siapa tuh? Itu Mentang-mentang siapa? 17 umurnya udah malu dia sekarang. Bener. Nih. Ini- Boleh diajarin nih. Nih. Tadi begini. Wow. Iya. Itu tadi wakwa yang dulu tuh yang waktu umur 10 tahun. Itu wow. Iya. Kalau Haji Mali Haji Mali mah beda. bagaimana? Kalau koret gimana koret? Koret. Pangeran berkuda putih kalau tahu. Kalau ada taher, Alhamdulillah. kalau tongokit, Gurih gurih nyoy. kalau ada taher, Alhamdulillah. kalau Bobi Maulana, kalau tongokit, Bodoh. Ah, lu ngajak gua lu kampret. Dia yang Lagi apa sih lu? Ah, apanya? Bilang gua dari tadi. Jambunya hilang. Gua ngapa tuh kalau ngeliat MC gua pengen kesal aja ngapa tau. Lu kemarin siapa yang ngundang gua tanya namanya siapa sih nama asli? Nama sih Nama asli? Sony Setiawan. No. Itu kamera tuh kamera nyodok muka lu. Kamera. Bukan merah, Kak. Merah. Merah. Kam. Merah. Itu namanya kamera. Kameramen. Ah. Sebab nih Po, jujur aja nih ya, biar begini-begini sekarang rumah dikasih sama SCTV. Bagus. Tuh alhamdulillah rezekinya mobil dibagi sama SCTV. Amin. Ini buat adik-adik, nih Bang Ocit kasih masukan ya. Karena apa? Tujuan yang mulia yaitu ya dengerin kata orang tua. Nih kalau dia punya duit ya, punya duit buat siapa? Buat emak. Betul. Ya, punya rumah buat emak. Amin. Punya mobil buat emak. Punya pacar buat siapa? Lu tahu. Di sini, Iya. Sony, kita sekarang berada di wilayah Kampung. Lu lupa mulu sini? Cikedokan. Bilangin gitu ya. Kampung Cikedokan di sini yang hajat Bapak Haji Supardi. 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 Nah, istrinya Ibu Haja Amsah. Iya. Kok Amsah? Ocit, lu ngomong kayak orang budak. Bukan gua kalau ngomong sama dia biar diantap kok. Masalahnya bukan apa-apa, apa turun brok kita ngomong. Nih, Bapak Haji Supardi Supardi. dan Ibu Haji Amsah. Nah, Amsah. ngerti. Belum dengar kalian? Amsah. Amsah. Ah, coba. Sono tuh, kita. Ini acaranya coba, ini acaranya gitu. Ini acaranya. Acara. Dia belum assalamualaikum. Oh, enggak apa-apa deh ngapalin kata-kata Oh, dia dulu. ngapalin dulu. Haji Supardi coba. Udah kayak bocah TK. Apa? Haji Supardi dan Haji Supardi dan Ibu Haja Ibu Ajat Hamzah. Aja. Aja. Kan tadi ngomong Bu Hajat. Bukan Bu Hajat. Haja. Haja. Hah, Haja berarti lain. Kalau jah itu pakai H, T pakai ini nih. Tadi ngomong Bu Hajat. Waduh. Bu Haja Bu Haja Amsah. Amsah. Nah, ayo. Ayo. Oci, kita orang ngap-ngapan. Sekarang kamu memberi salam dulu. Dalam. Sebab yang memberi salam itu hukumnya sunnah, yang menjawab wajib. Beri salam dulu. Ini mudah-mudahan yang menjawab salam semua berkah hari ini. Silakan. Ngomong nih ya. Iya. Oh, tadi yang gangguin. Iya. Cek, cek dulu mic-nya. Iya. Cek, cek. Orang lagi. Apa lagi? Ada. Hidup itu. Cek, cek. Si, udah kedengeran. Cek. Cek dulu, maklum yang namanya gangguan kita nggak tahu kan apa kabel, apa power yang kurang ngangkat, mixernya kurang naik. Benar. Cek dulu. Udah cukup. Oh iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang sono belum. Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Apa? Belum ke sini belum tuh. Belum. Ini. Iya. Ntar lama-lama nih bocah puyeng. Assalamualaikum. Lagi. Ini yang ngatur banyak amat yang ngatur. Ya lu lagi mau. Ya lu lagi bohong aja lu kampret. Yang ngomong ini ngatur gini. Iya, bu dapat kacamata sekarang bu, ya bu, Apa? Cakep, cakep pak lu kayak bobran. Kenapa nggak boleh kena mata-mata? Yang benar jawabnya. Apa? Tuh. Aduh, cewek ini mah mikirin cewek mulu. Oh, belaku. Ya aja teman. Lu kan lu kedengar lagi PDKT mau mancung. Apa sih apa? Mancung. Emang lu demen sama anak gua? Siapa? Lu? Mancung. Ya. Kagak. Bohong. Kagak sih. Bilang aja PGR ya. Lah kok jadi gue yang ditanya? GR. Kamu sebenarnya Apa? Dinda, kamu Lesti Kejora. Lesti Kejora. Siapa? Rizky Billar. Ono? Ridho. Ridho siapa? Ridho Ilahi. Bilangin sono ini, empok-empok sini cantik-cantik. Tuh pakai kerudung. Kerudung. Iya. Bilang aja demen kali. Orang bilangnya demen, maksudnya kasih tahu buat ibu-ibu empok sini cantik. Cantik. Iya. Kalau cowok, Ganteng-ganteng, kalau adik-adik, mungil-mungil. enggak yang tampil kuliner, yang tampil. Apa sih lo? Ngomong kamu. Lu ngomong ribet banget atuh-atuh apa? Pakai segala gentle ya elah, pakai jas. Dia kan udah berjaka itu, Bang. Mana bu angsat kan? Cit. Lu jangan Ocit nggak boleh begitu. eh. Lu kan artis cilik paling gemilang di SCTV. Nih mbok-mbok ya, saya jujur aja nih. Dia udah merebut 2 piala loh. Apa? Merebut 2 piala. Lah hebat. Sekarang ngomong ini dikasih. Nah, kalau maksud gua. Lu nggak tahu aja lo. Habis itu. Lu lagi yang dikasih naskah sih. Gua udah over berdua udah bikin konsep bagus-bagus. Kenapa? Iya maksudnya. Emang kalau ngomong sama dia memang turun beroy. Jangan berantem. Bukan berantem. Bukannya berantem, dia lagi ngomongin lu curut. Sewot gua. Apa lagi? Artis cilik paling gemilang nih Pok nih, adik-adik. Terus artis cilik paling kuat nih dia. Merebut 2. Oh, merebut lagi. Merebut? Oh, bukan merebut ya. Oh, merebut lagi nih. Dia nggak mau dikata berebut dong, Ocit. Oh, Dia itu dapat ya, dapat. Dapat bukan merebut. Oh, dapat karena dia pinter Bang Ocit. Karena nyolong. Kamu, saya dengar-dengar tadi mau menghibur warga Cikedokan, terutama sekali Bapak Haji Supardi. Kamu mau nyanyi, nak? Mau nyanyi lagu mana? Lagu kamu yang terbaru dari... Hei, Sebentar. Apa? Wangi dah. Iya dong. Kok bulu semut bakot lu? Semut bakot. Lu jarang sakit gigi ya? Gigi. Ah, beneran lu tadi makan sate ya? Makan sate tadi kan? Kagak. Tadi makan sate nggak? Enggak. Kok kotoran ayam ya? Gimana sih? Kap nyanyi disaksikan oleh ribuan tamu dan undangan di sini. Mudah-mudahan yang hajat ini jadi berkah ya, Pok. Amin, amin. Ya berkah dunia akhirat. Amin. Panjang umur semua. Kamu mau nyanyi? Oke. Kalau kamu mau nyanyi, kamu dekat biduan sana. Pok, kasih tempat duduk, Pok. Pok. Dek, adek kasih tempat duduk. Ini ada. Ah, sini. Ah, dia artis loh jangan. Di sini deh. Apa lagi? Ini artis tuh. Ini butuhnya udah. Itu Oke. Bang Ojek, ini artis beneran. Lah, ini apa sih dah? Gue Oke. baru tahu ah. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Baik, Abang Po, encang-encingnya Babe karena di sini warga Betawi dan sekitarnya. Pertama sekali saya panggil saja artis yang bakal menghibur untuk Abang Po sekalian di sini. Mudah-mudahan pada terhibur semua. Amin. Kalau gitu nggak usah panjang lebar. Kita